Hey, kabang ta hote bo hoksong. Kaklay norok jotor kaham tongmai na nei. Tang mala sini kaitone khairung ma hamjak ma sal brom brom sini sakawo bosungna belai ke hamjago. Kibiya yakariya naikol flaimang na tongo. Gebak flaimang na tongo. Hamjak flaimang na tongo. Khairuk flaimang na tongo. Hallelujah. Yes. Omo Tripura hastini bormora hamjago. Mane hatai kotor. Hallelujah. O hatai kotor o kaitor sunamani. O busuk se tong thotok or busuk se tamnai nawar kaham ba ke sang khaksang iman. Hallelujah. Nai kaitor ni hamjak mo bahaino. Hapung hatai bebak sunamani sabni jarai. Sabni bagai nini bagai. Sabni bagai ani bagai. Sabni bagai jini bagai. Hallelujah. Jini kaitor gaske kaham puila su sunam garau jini bagai. Bebak ha bebak sam nungmung bebak yabri rok bebak tiarangman yagulo se borok no sunamu. Nai di sini kaitor busuk ke hamjak. Kubunyo bosune belai ke hamjago sarapsani bagi phani yakana musung jagya phia borok hamjak nai rokse o kai to angna nanglia ang sasung mano ne yapri seu afroso dera mung phayo phia ba yapro kai to musung tongo ara dera mung kre ara keplai simisi tongo ara tong thok mung simisi tongo ara khaksa mung simisi tongo hallelujah so tini norok ni bagi obun kothoma kaham hallelujah nini ani chini joto ni bagi obun kothoma kaham bobo kai to tongdi kai to asha di kai to nasing di kai to hindi nai di bebak no tamung nai kuplongi thanin langmawo mung sapon bial nin langmaw phaigla hallelujah dini borok kebang pusugya kebang ma tanai jengzal ama hai kebang ma ya appreciate ni wo hamia hai keba mung sasuk problem klai tongni tamo reason kaisano sasung himna nayo nai di mera 100 tongmani masa se kemaja knisau haipano amera mrgnai masani bagino khaprumka masani bagino nokni ongkhorka amera no nai toknani bagai hallelujah same amera no manmani yaglo tam khlakya amera malik bangna sakaro joina khanisau tini nini ani thanibo obahaino asep kaham jesu kristo osungsara phaikya sungno naituk phaikya tam khlakya bini bangra sakaro joina kha tamli satabuk elambak okong sawo just stay calm, Nisao. I will fighting for you, Nisao. And I'm fighting for you, Nisao. Yes, God is fighting for us. God is doing everything for us. What is our duty? To stay calm. Hallelujah. Nilar ke simis tongani, asai simis tongani, bini a hamzak mungo sundari, bina khairuk mungo sundari, tong thogu simis tongani. Ani khapang tahote buhuk song. Obunu tini chini nini ani bagi kotma kam jesu kristo sangsara phaikya kaitoni akok no khnawi bo chini bagi boli re jaka bo chini bagi thikya tamung khabo bai chini kahamung kha a mothang jakni lama chini ram sokpaikya mothang jakka sing kaito ba chalmani gana sokpaikya selengni halogni tongmani bosani halogo sokpaikya obono kotma kaham nemo tomung jesu kristo nangu hangke tini nang ang bai bak sari hallelujah tamo jesu kristo angno pakhawai poito khlayu te bukhuk bai gosiu nangani subrai nangani mothangnai nini bukhogo sari ang nana bukhabai poito khlayu nangani subrai nangani mothangnai ang nin thani byabak ya phariru that's enough for you abono sijak tong Romans 10 chapter 10 verse 9 and 10 hallelujah ngetina samsite jotona hambai tong thokdi khasrangdi te kaitoni mongno lop mang tongdi bo abono musung jago amen